Hello, teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi mvuhˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ taˍ leh na g'a taˍ leh henˇ yuˬ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ ka naˉ 18 maˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 18. Chi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ shiˍ puiˉ ve chaw lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve naˍ baꞈ htaꞈ g'aw nyi shawˍ nyi tcuh-oˆ. Yawˇ ve naˍ baꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ leh, naˍ baꞈ oˇ ve lehˬ, 666 yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve naˍ baꞈ 666. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ hteˇ-ehˍ maˇ bvuhꞈ gaˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ hteˇ-ehˍ maˇ k'oˆ gaˇ htaˇ, tawˇ paˍ tawˇ ma teh leh yaw ve, tawˇ veˆ hkawˇ teh leh yaw ve, tawˇ faˉ hkawˇ teh leh yaw ve, maˇ heˆ k'o ka naˉ mehˆ teˇ ceuˬ ceuˬ bvuhꞈ piˇ-a leh faˉ ve, maˇ heˆ k'o to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh hkeh-aꞈ shawˍ leh tehˆ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ leh, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ yehˇ g'a ve hk'a shuˍ, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ hk'e le k'awꞈ te shawˍ yehˇ g'a ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ awˬ hkuiˉ puiˍ ve Eˬ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui ka naˉ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Eˬ k'oˆ laˇ k'o chaw teˇ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ k'oˆ k'o eˬ yoˬ, biˬ k'oˆ k'o nyiˇ yoˬ, nyiˇ k'oˆ k'o biˬ yoˬ, shiˍ k'oˆ k'o shehˆ yoˬ, shehˆ k'oˆ k'o shiˍ yoˬ k'oˆ ve chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui shawˍ yehˇ g'a ve hk'a shuˍ, maˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, kaˆ jiˇ kaˆ k'oˆ laˇ k'o teˇ yoˬ, hkaˆ k'oˆ laˇ k'o nyiˇ yoˬ, gaˆ k'oˆ laˇ k'o shehˆ yoˬ. Chi pa taw, diꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˆ, hkaˆ, gaˆ, hk'e te bvuhꞈ a laˇ k'o, chaw teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ ve liꞈ mehˆ lonˉ chi awˬ, kaˆ, k'aˆ, hkaˆ, hk'aˆ, gaˆ, g'aˆ hk'e te k'ai ve pa taw, chi ve htaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ te shawˍ yehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve liꞈ mehˆ lonˉ chi awˬ, teˇ nyiˇ shehˆ hk'e le te shawˍ leh bvuhꞈ yehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, ka naˉ mehˆ htaꞈ maˇ chaweh yehˇ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ naˍ baꞈ hk'aˬ ma hk'aˬ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ, ka naˉ mehˆ naˍ baꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ gaˇ. Awˬ hkeh oˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ leh, oˇ ve htaꞈ ka naˉ mehˆ te leh piˇ taˍ ve, bvuhꞈ taˍ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o nyiˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ chi ve awˬ shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ k'o, nyiˇ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve. Shehˆ k'oˆ laˇ k'o, oˇ chi ve awˬ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve. Ngaˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ chi teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˇ k'oˆ ve htaꞈ chi hk'e te yehˇ ve. Suhˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ chi ve awˬ G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ lehˬ, lucky seven, lucky seven, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ kawˆ faiˇ suhˍ maˬ, chi hk'e ve yehˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ k'oˆ le. K'o, ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ leh liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ shawˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ yehˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve pa taw, g'a henˇ k'o chi ve kaꞈ awˬ lawn henˇ k'ai tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ henˇ chehˇ ve pa taw, eˬ aꞈ teˇ ceh tiˉ shawˍ ve teˇ maˇ heˆ, eˬ aꞈ teˇ ha tehꞈ shawˍ ve kaꞈ teˇ hpaˍ shawˍ ve law. Teˇ hpaˍ k'o, eˬ aꞈ teˇ ha shawˍ ve, 1000 shawˍ kaꞈ shawˍ ve. Oˇ hk'e shawˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ lo biˬ aꞈ k'o 101, shiˍ aꞈ k'o 102 hk'e te shawˍ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ Doctor Kepler tehꞈ meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ, Germany mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Hitler, Hitler ve awˬ meh chi ve htaꞈ lehˬ, H chi ve aꞈ 107, I chi aꞈ 108, T aꞈ 119, L 111, E aꞈ 104, R 117 hk'e te shawˍ leh, pawˆ a k'o Hitler k'oˆ ve awˬ meh, pawˆ a k'o awˬ meh awˬ 666 g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o 666 k'oˆ ve, 666, hkawꞈ shehˆ mehˆ chi ve htaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh, awˬ hkuiˉ peuˍ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laˍ zaˍ vaˍ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh k'oˆ ve teˇ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi a, poˆ lonˉ poˆ lonˉ a g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Poˆ k'oˆ chaw caˍ buˉ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve naˉ ma chaw k'o poˆ yaˇ haˉ mehˇ k'oˆ ve pa pa lonˉ k'oˆ ve naˉ laˇ awˬ hk'aw k'o le. Caˍ buˉ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve poˆ lonˉ a kaꞈ, 666 k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ k'o oˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ John Knox hk'e ve, caˍ buˉ htaꞈ hpuˇ tawˆ la ve Martin Luther hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, 666 k'oˆ ve naˍ baꞈ chi piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ yoˬ. Yawˇ ve naˍ baꞈ 666 yoˬ k'oˆ ve chi a, Neˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Neˍroˆ jawˇmawˇ ve awˬ mawˬ Kehˉsaˍ Neˍroˆ ve awˬ meh chi ve htaꞈ Latin ve liꞈ te bvuhꞈ a kaꞈ 666 tawˆ la ve ceˇ. Heˍbrehˇ ve liꞈ mehˆ te leh sheh ka naˉ mehˆ te k'awꞈ te shawˍ leh k'awꞈ shawˍ yuˬ a kaꞈ 666 tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ 666 k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve a, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve k'o, Neˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw Neˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ le k'o, Neˍroˆ jawˇmawˇ yawˇ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ G'uiˬsha hk'e te shawˍ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu piˍ, Liꞈ hpu chi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, maˇ k'oˆ k'o Antichrist, Antichrist k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tawˆ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ k'oˆ ve, oˇ ve a shu k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Neˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ Antichrist k'oˆ ve chi ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi hk'e k'oˆ maˍ hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, chaw yaˇ maˇ heˆ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ maˇ heˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ ma haˍ kuiˬ pa haˉ ca cawˬ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Shehˍ nyi tuˍ piˇ ve g'a k'awꞈ nawˉ, shehˍ nyi gaˬ leh G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. K'oˆ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ maˇ heˆ leh maˇ suh aˉ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ chi a maˇ hpehꞈ g'a ve. Chi pa taw Antichrist tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ k'oˆ ve chi a, 666 k'oˆ ve liꞈ mehˆ Neˍroˆ htaꞈ pfuhˍ ve k'oˆ ve chi a, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. 666 k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui a laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ dawˇ k'ai chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo lehˬ Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Neˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve k'o, yawˇ ve awˬ meh lehˬ 666 hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ Yoˇhanˬ chaw mawˇ chi 666 k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ tehꞈ k'oˆ a ve Neˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi a 666 k'oˆ ve awˬ meh chi ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve naˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chi ve awˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ chi ve awˬ maˇ daꞈ ve naˍ baꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ tehˬ tehˬ k'o, 666 k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ co-e chi awˬ maˇ kawˆ k'o, နည်းပညာခေတ် technology awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ uiˍ la mvuh la jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ passcode k'oˆ ve awˬ hiˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh naˍ baꞈ teˇ ceuˬ te faˉ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Zoom k'oˆ ve Zoom meeting k'o, ID naˍ baꞈ hk'aˬ ma, passcode hk'aˬ ma, passcode k'oˆ laˇ k'o, yawˇ teˇ nyi shehˆ awˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o nyiˇ nyi chi teˇ yehˇ ve, laiˉ ceuˬ yehˇ ve naˉ yawˇ faˉ yehˇ ve, chi hk'e te faˉ yehˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpaˍ leh teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma cawˬ k'o, chip tehꞈ k'oˆ ve awˬ baˆ liꞈ ehˉ chi hiˉ ve chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn awˬ taˇ hk'a peuˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn hk'a peuˬ keu leh ngaˬ hui awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ca keu taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ hk'aw lo keu taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw hk'awꞈ nawˉ gawˇ keu a ve teˇ hpaˍ te yehˇ laˇ-oˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ toˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ehˉ chi cawˬ a k'o hk'awꞈ k'ai kaꞈ k'ai g'a ve, chi maˇ cawˬ k'o k'ai maˇ g'a ve chi hk'e ve cawˬ la ve awˬ co-e teˇ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ Chi mehˉ keu taˍ ve naˍ k'aꞈ peu aꞈ keu ve, laꞈ sheh aꞈ keu ve, chi ve maˇ cawˬ k'o mawˇ vuiˬ maˇ g'a ve, chi aꞈ maˇ cawˬ k'o yehˬ hk'aw loꞈ e maˇ g'a ve k'oˆ ve, awˬ lawn chi hk'e ve cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ Peuˬ maˍ liꞈ ka naˇ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'aweh heuˆ la ve, Peuˬ maˍ liꞈ ka naˇ 13 ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo, chaw uiˍ chaw i maˇ k'oˆ, chaw paw chaw sha maˇ k'oˆ, chaw haˍ chaw g'awˇ maˇ k'oˆ, ponˬ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh htaꞈ maˇ heˆ k'o, naˍ k'aꞈ peu htaꞈ maiˉ taˍ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hkeh hkanˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ maiˉ oˇ ve, awˬ maiˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ maˇ g'a vuiˬ maˇ g'a hawˇ tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Awˬ maiˉ oˇ ve lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ meh ve naˍ baꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ ve naˍ baꞈ chi 666 hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi 666 k'oˆ ve naˍ baꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ co-e hk'aw lo caꞈ hk'e caꞈ hk'a htaˇ yehˇ a laˇ k'o, hkawꞈ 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 teˇ mawˬ laˇ k'o, oˇ chi ve, chi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hawˍ law mehˍ, Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ naˍ baꞈ law mehˍ, taˇ yehˇ taˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Covid 19 ve chi ve kaꞈ, chi ve kaꞈ te a k'o 666 tawˆ la law chi pa taw, Covid 19 ve vaccine kaꞈ kawehˬ siˉ kaꞈ taˇ juˇ mehˍ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ mvuhˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh maˍ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi hk'e ceh ceh ve maˇ heˆ awˬ. 666 k'oˆ ve ka naˉ mehˆ chi teˇ maˬ Yoˇhanˬ chaw mawˇ g'a bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, Niˇroˬ jawˇmawˇ tehꞈ kaꞈ yawˇ hteˇ maˇ k'oˆ gaˇ. Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ tehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ gaˇ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh yawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ chi htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ g'a k'o 666 k'oˆ ve lehˬ, haiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˬ. 666, 6666, 66666, 666666, 666666. Hkawꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ nyiˇ mehˆ, shehˆ mehˆ, awˇ mehˆ, ngaˇ mehˆ, hkawꞈ mehˆ hk'a gaˬ hk'a maˇ maˇ bvuhꞈ g'a bvuhꞈ. 666 k'oˆ ve hkawꞈ k'oˆ ve chi suhˍ maˇ ca hpehꞈ la g'a. Suhˍ maˇ hpehꞈ g'a. Suhˍ hpehꞈ maˇ g'a yawˇ. Hkawꞈ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ bvuhꞈ g'a bvuhꞈ yawˇ suhˍ ca hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ suhˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve naˍ baꞈ, biˇ ve naˍ baꞈ. 666 k'oˆ ve chi maˇ biˇ ve naˍ baꞈ. Chi pa taw hkawꞈ k'oˆ ve chi hk'a maˇ maˇ hk'a maˇ hk'a maˇ awˬ g'aˇ uiˍ uiˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yawˇ hkawˇ na maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tiˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o oˇ hk'e le ve yuˬ tiˍ laˇ ve, maˇ hkawˇ k'o ထိန်းချုပ်မှု hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon 666 k'oˆ laˇ k'o, ka naˉ mehˆ teˇ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve teuˬ chehˇ ve. Hehˉ paˍ mawˇ tawˆ la k'o 666 te laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Htaiˇ mawˇ tawˆ la k'o naˍ baꞈ hk'aw lo 666 te, oˇ chi ve lehˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ mehˍ, chi lehˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˆ ve chaw ve mehˍ naˍ baꞈ mehˍ, chi lehˬ maˇ heˆ, chi htaꞈ taˇ yehˇ. Chaw hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ a tuˬ ve, chaw hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ naˍ baꞈ maˇ heˆ. Ka naˉ mehˆ maˇ heˆ. Ka naˉ mehˆ yawˇ hk'e hk'aˬ ma cawˬ k'ai kaꞈ cawˬ k'ai piˇ. Ka naˉ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma ve le. 666 k'oˆ ve chi ka naˉ mehˆ shawˍ k'o, maˇ biˇ. Liꞈ hpu hk'aw shawˍ k'o hkawꞈ k'oˆ ve chi maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ chi pa taw hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ uiˍ piˇ, Saˍtanˍ hpehꞈ hpehꞈ piˇ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ g'aˇ piˇ, hk'a peu-eˬ te puiˉ g'aꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ htaꞈ kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve ca ve chaw le, suhˍ awˬ hk'aw lo biˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 666 htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ka naˉ mehˆ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh dawˇ cheˆ ve taˇ te guiˇ loˬ. Ka naˉ mehˆ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve chi ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ maˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hawˉ lo teˇ k'o ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui 666 htaꞈ ca cuˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui lehˬ oˇ hk'e le ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo lehˬ hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ lehˬ, Neˉroˍ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'e te shawˍ leh yawˇ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve, chi ve awˬ Hkriꞈ ve caˇ paˍ lonˉ yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tiˉ k'o Hkriꞈ ve caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ leh oˇ ve chaw hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ hpehꞈ ve tawˇ veˆ yehˇ ve tawˇ pa yehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˆ hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ ve hk'aw chehˇ a ve laˇ? Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve laˇ? Yawˇ maˍ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ yehˬ tehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ? Maˇ biˇ biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve aꞈ kehˉ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ yaˇ veuˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Ka naˉ mehˆ hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, Saˍtanˍ maˇ heˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ, Hkriꞈ ve caˇ paˍ lonˉ maˇ heˆ. Ka naˉ mehˆ awˬ ka naˉ mehˆ ceh chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ mehˆ hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ maˇ heˆ ve pa taw, maˇ biˇ a ve pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ aꞈ ceh g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ ve caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ naˍ baꞈ pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ ve naˍ baꞈ ngaˬ hui pfuhˇ a ve chaw maˇ heˆ. Saˍtanˍ lehˬ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ leh anˇ tuˬ hk'aˬ ma te puiˉ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw leh hkawꞈ ceh hpehꞈ leh G'uiˬsha maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˍ. Teˇ ceuˬ le le biˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui a veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ a veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ naˍ baꞈ hkawꞈ awˬ moˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ naˍ baꞈ suhˍ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ yuˬ tiˍ taˍ ve hawˉ lo a shaꞈ maˇ teꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ka naˉ mehˆ htaꞈ ka naˉ mehˆ ceh nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hkawꞈ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ k'aˉ la htaˇ chi ve awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ vuiˇ jaw k'ai leh, G'uiˬsha ve toˍ laꞈ k'oˉ, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yeˬ ve, G'uiˬsha yuˬ tiˍ a ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ cawˇ ve, maˇ na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ, ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ, faˉ yehˇ te yehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˉ mehˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hkawꞈ ha hkawꞈ chi hkawꞈ k'oˆ ve hkawꞈ shehˆ mehˆ ve chi ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kawˆ chehˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hkawꞈ ha hkawꞈ chi hkawꞈ k'oˆ ve lehˬ, Niˉroˍ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ tehꞈ tehˆ maˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkawꞈ ha hkawꞈ chi hkawꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ te tuˬ k'oˆ chehˇ tawˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve kanˇ paˆ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve kanˇ paˆ chi hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ hoˆ zuhˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ shu maˇ yonˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ca leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ ca leh te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Suh kuiˬ awˬ lo awˬ tehˬ awˬ na suh taˉ leh shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, neˇhaiˬ Saˍtanˍ kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ yonˍ g'a lawˬ lawˬ anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve anˇ tuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ngaˬ hui ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ pawnˍ laˇ ve pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a na cehˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'ai hk'a laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le hk'o G'uiˬsha teˇ geh chehˇ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ taꞈ poˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ k'aˍ pui hk'oˆ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'oˆ lo maiˉ taˍ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ ha hkawꞈ chi hkawꞈ ve awˬ maiˉ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hiˉ yuˬ luˬ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Covid naˬ beuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw Covid naˬ beuˬ htaꞈ hpanˍ k'ai leh ponˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Covid naˬ beuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ sho k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve cawˬ taˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ law leh ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ na tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ pawnˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ.